Kei te whawhai tētahi whānau kia whakahokia mai ngā tūpāpaku o ā rātou irāmutu tokotoru i kōhurutia rā i Poipiripi ki te wā kāinga nei. He mea pupuhi ngā irāmutu Osborne kia mate e tō rātou pāpā tonu i te Rāhoroi kua taha atu nei. 12, tekau e whitu tau ō rātou pakeke. Ko Raj Osborne te pāpā, ā, tērā ia te whakapae nāna anō ia i whakamate i muri iho i te kōhurutanga o ana tamariki. Nō Rāhui Pōkeka te māmā o ngā tamariki tokotoru nei, ā, he ai ki te whānau ko te wawata ia kia nehua rātou ki te pūtake o te maunga Kāre o pia Taupiri. rātou te whānau a Raj mā kia whakahokia ngā tamariki ki koneki, ā, ki, ki Aotearoa. E hiahia ana e rātou kia waiho ake ngā tamariki ki tērā atu pito ki, ā, Poipiripiri, ā, a ka aroha mō tēnā, ka aroha. Ā, engari, kāre mātou anō kia, kāre mātou e hiahia ana ki te whakaiti i a rātou, kāo, ā, ko te mea nui mō mātou, ā, kia, kia āwhinatia tonu rātou me ā rātou ake, ā, hiahia, Engari, kia mōhio ai rātou, ā, he aha ā mātou ake hiahia e pā ana mō te whakahokinga mai o ngā tamariki.